لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Hijira 1436, Rabi'unil Awwal, annabi ɲanqayen xaso lenki, o wa tanpillen di jumanŋuro. Miladiya 2017 sinan xaso lagare lenko wa ga ɲerundi. بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله, lenko wala laqe kamo karaga do ɲerundindi. Amma kebe ga ni nikah, yaxun kitu ŋa lenko wa 29ndi. O da gara mogarni al-li'anu, me langande, monte renye. Idan lenko ga du girndana haditha be ke wunu wanu ni kannan xaxayi, مبالغة الحاكم في المنع من الحلف في اللعان. I da konu kunda gonti من الحلف, ken kan pawlanta. واضح؟ Andal nga nanati استحباب تخويف الملاعن عند الخامسة. Kebe ga ni kitana ŋa, a na kunana ŋa, yani kebe ga i yaqillangandi lemmaxunu, a na kanundi karagandinne. Mana gana sedu ku naxati ɲa, ande irini langande lejimindi du kamma, na kanundino ŋa, sara ga langande ke lejimini du kamma. Hafiz ibn Hajar rahimahullah. وعن ابن عباس, nambuga Abdullah ibn Abbas maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na dunŋe bakki hilli maxa, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nanti Alla faren ŋa tiganden do kisen ŋa faren kamma, أمر رجلا, a da igo, a da ken ɲamari. Ke igo o nta toxontu على صحيح, ho sahanten kamma, na sabu ɲa fayda sunta jongini ta toxo ke ya. A da igo ɲamari, أن يضع يده, a ni kitten ŋa na ken teri mana, a ni kitten coxundi, عند الخامسة, karagandinne, على فيه, kunana ke rakken kamma. وقال, a ta dangani, إنها, ke karagandi be hay kene kei, موجبة, wajabindana ɲan. Hafiz ibn Hajar ti, رواه أبو داود, Abu Dawud hilla, والنسائي, ado Nasa'i, ورجاله, a yigon ŋa, ثقات, kun caxarawaxunten ɲani. Idan digamen ŋa hadisa ke di. واضح؟ Igonu madunge fi i caxarannaxunten ŋa, ولكن إسناده قوي. Hadisa ke sanadun ŋa a sembenten ni. Na sabu ɲa Kulaybu, ken ŋa ni Kulaybu bun Shihab, ken ŋa noxondi, a da raga baki haba Shihab maxa, na bugu bun Abbas maxa, وهكذا basun ta daga صدوق لا بأس به, tongunten ɲani basun ta ta. Idan hincu ke, hadisa ke digamen na minna, Kulaybu yala sere saxaranten ɲani, yala tongunte yala ke yani, Kulaybu bin Shihab, sere saxaranten ɲani, a haba kundun ŋa, وهكذا nan bugu bin Abbas maxa. واضح. Do ken tabu dangani, muhaddis al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ken da hadisa ke sahani. واضح. وهكذا النسائي، يعني أبو داود دي. وهكذا النسائي ga da riti, nan bugu Kulaybi maxa, nan bugu a haba maxa. Abu Dawud da riti, Abu Dawud Sijistani, a ti, حدثنا مخلد بن خالد الشعيري، حدثنا سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن ابن شهاب أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر رجلا حين أمر المتلاعنين أن يتلاعنا أن يضع يده على فيه عند الخامسة يقول إنها موجبة. إذن كني أبو داود رواية، النسائي رواية، أخبرنا علي بن ميمون قال: حدثنا سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر رجلا حين أمر المتلاعنين أن يتلاعنا أن يضع يده عند الخامسة على فيه وقال إنها موجبة. وهكذا نسائي غادي، ألباني على صحن غادي. إذن عاصم بن كليب ken ɲa da raga baki haba maxa, ken ŋa ni Kulayb bin Shihab ya. واضح؟ إذن Kulayb da raga baka ko maxa, baka Ibn Abbas maxa. واضح؟ Shihab ma raga baka Ibn Abbas maxa, Kulayb ken ɲa da raga baka Ibn Abbas maxa. Walakin Sufyanu be ga noxondi yugonu ŋa, hoyini ken xa nanti kan Sufyanu ni ke warni Sufyanu an da raga baka Asimi maxa. Asimi da raga baki haba Kulebi maxa, Kulebi da raga baka Ibn Abbas maxa. Sufyan bin Uyayna ken ɲa ni soxen tayren. Wa hakada thiqa Sufyan bin Uyayna ken ni saxaranten ɲa. Idan hadisa ke sanadun ŋa, Hafiz bin Hajar ga da ko mo mbay gunca xaraxonten ni, galla ga na ɲa Asima saxaranten ɲa ni, wa hakada a haba xa ken ŋa ni Kulayb bin Shihab saxaranten ɲa na xa yi, wa hakada Sufyan bin Uyayna kun ŋa gelli i gunɲe yi hadisan sanadun noxondi. Idan ke hadisa be ha kene ke, fayda xore wa jongini tay. Ken ya fare sallallahu alaihi wasallam, dimma kebe me langanda non pilli ga me langana jomme na gane alayhi salatu wassalam. A da yigo ɲamari wajunden palla halle na yigo ŋaju, ken palla da yigo ɲamar nan tankuna. Yigonda kuna, ala kunandun naxati dabari. A ga kiɲe karagandi ŋa faren tan cigi. A ti yigo dangani gelli sahabanun di, a ti ken nan girani kitten caxu yigo ke rakken kamma. Ken girani kitten caxu yigo ke rakken kamma, mana na hon korondi. Ko sere ŋa na hon ko na ga ti kuru kuru. Masalan, o ga na jamandi sasa. An ke men jangen do sere ga digame konni, walla an gida yugo do sere ga digame konni, walla an koxone. Be su ga na sara nan tan kuru, kolla na gilli ni kitten jaxara ken kam. A men jange walla ken ga gida, ken ɲalla na gini, walla na henta ɲime kuto, wota nan kura nga hinna digamu. Mani ga ni ken ŋa. Maka yeti, mana na hike koto nda ga mundan kura, maxa hike koni, warni hike konnen na hanta ken kam. Ami wada tora ɲana kamma. Idan fare sallallahu alaihi wasallam hinna na ɲane. Wado, hinna na ɲane. A hinna no ya alayhi salatu wassalam, ko a kama ngara maxa kutu moxon be suratu Tawba lagaren. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Faren de go ɲamara alayhi salatu wassalam, a ga kiɲe ta karagandi ŋa, ti ken ɲugo de giran nan kitten caxara ken kamma. Yugo ke giradi kitten caxara ken kamma. Wa qal, ke faren ti innaha, ke karagandi be hakene kampa konni, mujibatun, ken wajabindanan. Wajabindanan ni ke mani. Hanangumun ti wajabindanan ni ke me langanden dangan. An ga na ke karagandi koni, wajibi ɲani ma yaxaren xalli xallen dabariya. Amma an ga na sage do halli sasa yaxaren taxi xallen dabarini, o na haddun bugandi tan cege jani. Idan i kunti mujibatun lilla'na, ani wajibi a mani dangani langanden dangani. Wado, igo ngana kunandun naxati dabara, anda sage do halle sasa, mani nano tan cege janen bakaya di. Yaxaren taxa kunande dabarini, idan hanangumun daga do kay hillandugumun ti, ite mujibatun lil haddi ala al mar'a. Itani wajabinda na yi haddun dangani yaxaren kamma. Warni igo ngani naxaton dabari, a da kunandi, a da karagandin xaxa dabari, nanta Alla langanden ŋi kamma. Gella gani ga gelli garantoɲe. Sasa yaxaren ngana konto kunana mani nanonŋa. Haddu ɲan baka yaxaren di. Ma haddu ɲanta baka di. Na gidi dungara. Ko tunka ngara ko moxon be, wa yadra'u anha al adhaba. Yaxaren xa ya ngan xata ɲontono baki du maxandi ngan. Wado. Idan, sasa i kunti ani kan nan xaxayi, innaha mujibatun lil haddi ala al mar'a. Ke karagandi be hakene kampa konni, ani wajabinda nan ɲe haddun dangani yaxare ke kamma gella nda konto kunana. Ahami? Ken man mandi? Hillandi. Idan sikkandi gumun ta a ra ɲaani hilli su ka humanten ŋa. A ra ɲaana langande ke ya, wa hakada a ra ɲaana haddu ke xa xay. Wado, warni a ga na ɲi yigo ŋa na i xallen dabari, yaxaren xarana dabari ya. Yala langande ma kiɲe yaxaren ŋa wa. Yani, a xa nta me langande dabarini wa. Xa yigo ŋa na sage me langande ma timme, idan, haddu na bugu yigo ndi tancege jane. Wa hakada haddun xa wa jabini yaxaren kamma gelli yigo ŋa ni xallun dabari yaxaren ŋa na konto. Walakin yere kan nan xa ga ni hojitante ŋa yere. A ga ti mujiba. Wado. I to ga na sasane wajabinda na yi haddun dangani yaxaren kamma. Ken ni yaxaren ŋa na konto kunana, amma yaxaren ŋa na kuna haddu a wajabina kamma. Haddun ta wajabina kamma. Idan ni ti ken pakatin ŋa kille tanan taxo kane mo nanti manani wajabinda na yi me langande dangani. Ke karagandi be hakene kan ŋa na ko ni sume langande ŋa dabarni a de, an ga dan kallen dabari moxo be, yaxaren xa na dabarini kundu ɲi. Kan ŋa na ken fena xa to ke, an ga na sage do halle, tancege jane na bugan xodo, nan na ɲaxen na toxo do. Me langande ta ɲaana xa do me naxa ni. Wado, i lan digan pana ke, ke ɲa ni ho jitanten. Na sabu ɲa, i go ke kunen ta haddu wa jabindini yaxare ke kamma. Yaxaren kune mbalaxu ɲaana haddu ŋa jabindini a kamma sasa. Wado, innaka la ti yaxaren ŋa na konto kuna na ke ɲaana haddu ŋa jabindini a kamma. Xa yaxaren xa ga ni xallen dabari xa haddu ma wo jabino ŋa. Xa i go ŋa na dabari yaxare, me langande nda lejimi, a ma lejimi, a da lejimi. Wado, idan mujibatun, a ke ŋa wajabindana ɲa ni mani danŋa ni, me langande danŋa ni. Wado, idan ke ni hompo jitanten. Idan kita to ano me soxe ŋa di yala yaxaren xawo. Yala ke me ŋa ɲaana yaxaren xayiwa. I go ŋa ne xallun ko nan da naxaton ko ni sere kitten ca xara ken kamma nan ta danŋa ni, kitana ŋa sina danŋa ni, ken wajabindana ɲa langanden danŋa ni, maruf ke pi. Xa yaxaren xa ga ne xa. An da kiɲe yaxaren ŋa, ŋa ti jonŋe ɲaana ti yugo ɲe. Xa an da kiɲe yaxaren ŋa, yala xa ndi naxaton timmandi. O wa tini yaxaren gira ni kitten ca xara ken kamma wa, ken paxati kitana na ta danŋa na ni wajabindana ɲa me langanden da, ma a hanta yaxaren kamma. Hanangumun ta anta yaxaren kamma. Yala re hadiya sahanten nanti faren da ɲa yaxare wa. A ti yaxaren gira ni kitten coxu yaxare ke rakken kamma. I ta ga mare riwaya nundi. A na yugo ɲa kamma. Hillandi gumun ti la, i ta wa yaxare ɲimme kamma. Yugo xallen ga koni. A ɲa yugo ŋa mana gar ni langande ŋa jabindi du kamma i ti wa. Yaxaren xa xallen ni ken banan ne. Idan ni i ta wa yaxaren xa ga kamma. Idan ni me soxe ŋa di. Kitana be ga na i no, ken ŋa na ŋari nan tan xawa moxon be a na golli ti ken. Gelli ken ŋa na tu nanti sasa yaxaren xa ga in xawi kitten ca xara ken kamma. Nan ta danŋa ni ken wajabindana ɲa, alhamdulillah. A daga do hoy tuwanu ɲugo ga daga do kebe. Hi be ga na ta i ken ta ŋalli an ɲa yaxaren ŋa, i na ŋalli an ɲa yugo mbane, o na ti tuwanu ɲugo daga do ke xa ga. Wado, i du doxo to ɲa war ni nassin tano ŋa, Alla ga ti nan na ke ya wutu ke kamma. Wado, amma kebe nda banganda tanni Alla wa ken jitandi. Idan a wa gelli ke hadisa kitu benu ga di, ken ɲa nanti janka, i be ga ni haddunun cikke ŋa, a wa gemme i manken na sere ɲa wakilu ŋa bakidu maxandi ŋa ni. Yere yala fare ɲimme alayhi salatu wassalam, ay me an girni kitten coxo yugo ke rakken kamma. La a da yugo a ɲamar gelli sahabanun di, nanti ken na girni i kitten caxa rakken kamma. A xoy xa ga di, kebe ga ni musundane ke ya, a do i patron ɲaxen naxa. Faren ti alayhi salatu wassalam, waghdu ya Unais. Unais hurte, kumbane, ila imra'ati hadha, katta ke yaxen ŋa, fa in i'tarafat. Gella ga na xire, farjumha, gidi dungara. Unais daga xira da gidi dungara. Maka iti, idan a gemme i manken na sere soxi battendi nanti mani, nanta an daga haddunun ŋa, an daga kuncigindi. Wado. Wa hakada, sere an telengontaxun ŋa warni, kitten, faren ti ke goni kitten caxu yugo ke rakken kamma maniya, a me wada na sage. I yaxun na toxi moxondi, a me kudo, langanden na maxa wajabi yugon kamma, walla ken ga he butten na maxa wajabi yaxaren kamma. Warni hilli bane ni garante ɲe. Wado. Wa hakada, a wa gelli, masalan, yugo ke hadisa di, nanti sere be, a ga na duyi du kamma, i me a fi hayna garen ɲa koni, ken kaman ŋa, an pawlanta duwanŋen na njaba haqqen di. A ga na nke ga ni garante ɲi su yelli naburen ŋa na bono, an ke naburun nan xawa bonno. Maka an ga tu yigonu ŋa ke ɲaana. A ga na nke a ga na Alla nta barkerindi. Alla ga ma barkerandi ko na barkero nan. A ga na ga ga ma ɲa kunda sa Alla nta xeeri ɲi ke dangani. Ko na xeeri ɲaana nda Alla ga ma xeeri ɲaanda. An xa tu garante ɲaana ŋa. Har tonŋu ga na maxa an na dulan ga na mani. Tonŋu ŋa na maxa hi ga na no Alla wa kunana, wa kunana te Alla ke ani tonŋu ŋa. Nxa dulanga ke ma sabati baka faren maxa alayhi salatu wassalam. Ama sabati baka sahabanun xa ga maxa. Amma an ga ba yaxarin kara, ke ga yesu yelli ga nti renmun xeeri ɲiga. Alla nta barke ri renmun di gella ga na ga ma ɲa kunduwa. Alla mu barke ntaruni da ga na an ga ra gare ɲa koni. An ga ra koni gare ɲa kamma barke ntaruni de. Warna ɲimme an da dulanga. Sere be me ga ra du langa jaabinden nan xawa ɲaana ke langanden di. Yala sere da to ɲa wa, ay me na du langa. Idan yaxaru ku yigono an ga ni digaamun terinka haxatuni, an ti nan na, an nan kitten ɲa saxi raxen kanma, i yire mullangana. I ke ga ra ke koni, i ga ra ke koni so Alla nta barke ri remun di, yelli ga nti remu ku xeeri ɲiga. Ken xawa wa, i wo kunana talle, i ma kona ɲeme. Walla ken ga a tonŋu tonŋu i ga da koni, xa ɲi maxa kutunde ɲa yi de. A na yampi maxa ma ɲeme no wa. Xa na lemu langa, na ɲimme langa. Mana nta ke ya. Sere su ga ra gare ɲa kona ga sage na du langa gare ke kanma. Ken kanma mpawlanta jaabinden na ɲa kamandaŋa. I ga na ken ɲa su yelli nda kara Yahudiya, i nda ken ɲa su yelli nda kara Nasara. An ga kalla, an ga ma moxontu. An ga ma sage do halle nan tuubi. Alli ni kara ya de. Alla nti lagarun curondi gelli ke a ga ni. Kun xeeri wa. Sugonu ŋa ke su ka humante, seren na duwa nanti Alla maxa i lagarun curondi. Muminin xa na Alla ɲaagana mani? Lagaru sire. Awa i gu ɲugono maxa n xa ku ke moxo ŋa ba yaxaru ko a maxa. Ke moxo ŋa ba yaxaru ko a maxa. Illi ga nta taxire mugu sira hunŋa gella ga na i ke ga da ke digame koni an xa da koni xa. Ha? Har tonŋu ɲa ga na maxa, maxa langande ɲa, maxa langande ɲa. Alla wa kunana gella ga na hatajinu kunanŋa, wallahi ke a ni tonŋu ŋa. Gelli tonŋu ŋa nta maxa xa, ken beto tene, i ke da ke digame ko da, a ga yampani maxa. I ke ken da ko de. I ke da ko de, a ga yampani maxa. I na man ɲaana ŋa. I na yampan maxa walla ken ŋa, i ga ke be ɲaana ŋa, i na ɲa ŋa, xa xo nan na ɲi langande nta ra mbatte. A ɲi me na du langa xa. Idan, ke be hakene me langano ku hilli, i du bana be ti garante ŋa wa. I ma i gondi garante ɲaana ti, a na duwa nanti Alla ni mani, Alla langande ŋi kamma, mana Alla ni latoni baki neman. Walla ken ŋa yaxaren ni garante ɲa, a na duwa nanti Alla butte ŋi kamma. Alla butte hadamaren men kamma, an ken na kan xeeri kitta. Idan, ke be hakene ke gabe wa dabar nan kan ta hawlanta, nan an ga tu garen ga maxa, maxa kuna ken kamma. Wa hakada maxa du langa garen xa ga kamma, ga na ke ga ni tonŋu ɲa su, walli ke ga ra ke ɲa, ke ga na ɲi ya, la, a ɲi me ga n garen tu maxa ro ken di. Wada. Idan, o harno, hadise ke be di ken na furqatul li'ani, me langande ŋa a hatandalle maxu. Yala warande ɲaana no wa, ma a ha me langande ŋa ɲa tan na ɲeme ya. Hafiz ibn Hajar rahimahullah. Wa an Sahal ibn Sa'd, na mugu Sahal ibn Sa'd maxa radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe baka maxa, fi qissatil mutala'inayni, me langandanun pilli qissan di. Qal, a ti, falamma faraga, bire ke be i hilli ga dugute, min tala'unihima, gelli hilli me langanden ŋa. Qal, i go ke ti, kadhabtu alayha, n ga ra kamma, ya Rasulallah, ya Alla xefare, in amsaktuha, gelli n ga na a tigitindu maxa. N ga da toxindu maxa su ken da ko i nda gare ɲa ra kamma. Ko an ga i gonu ŋalli. I ke do karzan toxo taxunu me kamma kabanen di, i ga da diga be ko tunŋa nta di. A ga na tonŋu ɲa ga di, i ke do ken taxa taxunu me kamma kabanen di, i ntaxa taxunu xa. A daga nte ɲa hadi. A ga na i ke do, i ga da diga be ko tonŋu ɲa ga ni ke ŋa, i ke do kartara ntaxa toxo bitigi banen di, i nta toxo bitigi banen di xa. Idan ke go xa ga ti, i di ya ke ga da me langana nugute, i ga na sage yaxare ke tigitini du maxa su ken da ko i da gare ɲa siti ya yaxare ke. I da gare ɲa siti. Idan a ti, n ga ra kamma ya Alla xefare alayhi salatu wassalam gelli n ga na tigiti. Fa tallaqaha, a da yaxare ke wara thalathan, warandu sikki ya. Wada, ken talaqul bid'i, bid'a ŋarande ɲa ni ke. Qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ta do faren ga ɲamarni ti warande ya. Faren xa ma ɲamarni ti warande ya, alayhi salatu wassalam. Muttafaqun alayhi, Bukhari Muslim gemu hadisa ke kamma. Naam, ke hadisa be hakene ke kiitu ɲugonu wari. Kiiti hanan ni kannan xaxay. Ken koto dangay. I gondo yaxare ŋa na me langa. Yala i hateme wa ma a ha ma kiitana ŋa ni hateme ya. Ma a ha i nta hateme ma i go ŋa na ti da wara. Hanangumun ti, i gondo yaxare ŋa da me langa tanni i hate baka me. Har kiitana ŋa ma ti sanki baka, an taxa gemmana ke yaxare yaxe abadan. Wado? Allahumma maganta mani a ga na sage. Ko a ga na sage nanti i da gare ni siti a gare ke. Maka he. I gonun ti na toxo idda nda gemmana yaxe. I gonun ti ayi an da bugi idda ɲimme da gemmana yaxe. I gonun xa ga ti na toxo idda nda do idda palle su anta gemmana yaxe xadi. A ga ti gara ta ɲeme yere ŋa in toxo kundu. Wado o dangi ke ya. Nxa ke ni ya waranden cabatini ti kannan xaxa, hana ngumun ti i ga da me langa ta honta xi do me naxa. A harama kamma bada bada haramu ŋa nta gemme ya gullo ku do me naxa. Wado. Hillandi gumun ti ay ga na me langa kitana ɲani hatana ke ɲa na nta gemme abada. Xa me langande ke banen ti hatana. O da kebe jitandi ga ra me langa tanni hate bakame. Nxa iskalu ni minna ke go gari ke warande be ɲa ti da gari ke wara warandun cikkiya. Yala a ma ɲa ga ware awa. O na ta adan ke warande be ha kene ke min babi tawkidi ke a gellu xotonden babu ɲe. Ken ŋa haragan pakati da wara ta bane a ware an ta ga yaxina bada. Sakka ta ga daga ma ci konɲe. Maka ayati. Idan ni watini ke da min babi tawkid, ke a gelli xotonden ɲa babun ŋa. Xa ma nan peti nanti na me langa yaxare ke a to xa maxa manda wara. Wado, i go ke butu buru a ga munda ni hi ke xoton na ko tongunte ɲa ni ya. A ti fare alayhi salatu wassalam. Ŋa na toxindu maxa su ŋa na tigi dudu kenda ko nda gare ɲa sita nda wara warandun cikkiya. Idan haragan paxa da wara warandun cikkiya da ni sankime. Ni ma sankime, sankime nan duguta. Wado. Walakin i gonun di dalilen ŋutu ke nanti warandun cikkiya wa gemme. An ga to danga o ti bidiya ŋarande ɲen. O da koni ga gadi nanti i gonun da jate nanti warandun cikka nan ta gemme manda ya i go tanai. I gonun xa ga da jate nanti a jatene mani ya warandi bane. O ku da ke ɲa jitan. Nan ta jatene mani miya warandi bane. I gonun daga i ti kun dalilen ɲa hakene ke warni ke go be hakene ka di wa ya ke ŋara warandun cikka. Ti faren hagaren ŋa, faren ma hoho kona dangana alayhi salatu wassalam, faren da xiran da kamma alayhi salatu wassalam, i ti ken da koy warandun cikki a wa gemme. Wada. Wa hakada i ti fare sallallahu alaihi wasallam, Mahmud ibn Labid hadisan ni nanti yugo ken di yaqqen ŋa ra ta sikko. Wada. Ti kalmanun ŋa walla kalma bane ya faren girnan ciga alayhi salatu wassalam a butunte, a da xutuban xara soron kamma, a ti yala i wa sangana ti Alla kitabe ɲa n ke a ga do me naxane. Idan i ti i da kundi menun kahuma kahuma i da nanti mani, nanti kebe hakene ka jatene warandun cikka. Hillandi gumun ti la ntaw jatene warandun cikka. Faren paxati ŋa alayhi salatu wassalam a ni jatene warandi bane ɲa. Abubakar haxati ŋa a ni jatene warandi bane ɲa. Umaru haxati ŋa sino hilli do taxande walla sino sikki riwaya i go di. I ga da Umaru haxati ni ken cusira a ni jatene mani me warandi bane ɲa. Nxa ken palle a ni kita ga gabo kita Umaru da ɲa ŋa na tande a ŋa ɲa ke ŋa ra warandun cikka jatene sikko. Wada. Idan dalili sunte yere la min qarib wala min ba'id. O ga daga nan nanti mani warandun cikka jatene sikko ayi, an ta ga gemme a na yaxi ma yugo tana ga na a yaxi, o na ti la, ghayru sahih. A kamanda bidiya ndabari warndi sunna ni bane. A da ɲa sikko a da bidiya ndabari nxa jatene mani me ya, a jatene bane. Nxa kebe ga ni me langande ŋa warande kono, warande ma kono i sankini me ya. Qimanta dan ke digame da maganta na hika xotondita nanti da sankini me i da ranta ga me wutu. Wada. Idan masala yugo a yere. Yala o jeni remmen ŋa. A do i haba, yani, a di haba ke ga na me soxi, yani, kebe ga da ma warjaxandi. A di haba ga na me soxi o, me xawancan nawo. Yala ɲaana habe ke a renmen ŋa wa? O dangi Saad bun Abi Waqqas, a do Abdu bun Zama, soxe be ga ri do me naxa ni. Saad bun Abi Waqqas ti tunbare ke a ga renmen ni maniya, a ti i ke a ga Utbat bun Abi Waqqas renmen ɲa ni. Wada. Abdu bun Zama ga ti i ke haba renmen ɲa ni. Warni haba tunbare ɲa na sare na toxi haba ma. Faren ta alayhi salatu wassalam, الولد للفراش وللعاهر الحجر. Lemme ŋa ken na texe gume ɲa dangani, amma jena na gire ɲa na ken na mana perde a do logontawo. Wada. Al khayba. Idan, ikhwani, Ken palle farente alayhi salatu wassalam, a ga hayindi kata lemme ŋa da ni lemmen do Utuban xawa. A ti i kagumen da ŋa ni Sauda, a ta lemine ke ga na yirini o kiti nan tan da wa habe den ka hijabu londi. Lemine ke maxa ŋari. Wa bo, a ri riwaya tana di nan ta ma Sauda ŋari abadan na toxo hijabu gante ke digame konnen palle. Wa bo. Idan i ta ga na ɲi sasa. Lemmen pay kene. Yaxare ke a kiina wa no ŋa. Yaxaren kiina wa no ŋa. Sere tana da xirinda ɲa nanti ke renme ɲa ni. Yala lemme ke a ga na ɲa do ken cere tana gan xawa wo. Yala wa lemme ke legindini ta kama ŋa wa. Digan baane jeni renmen ta legini ti habay. Wado, xawantannaxo ke be gari, ke likite tana da, ke marna dambe leginde. A ga ɲi xawantannaxo ke ga ɲi dambe legendini, mani ɲi ɲaana, a ɲi kinni Sa'd ibn Abi Waqqas nan ta axi Utba renme ɲa ni. Xa kinai wa, la a ma kinai, kite tana njongi tay ken na yaxare ke, amma Sauda ŋari na toxo hijabunte ken ni duran kite tana. Idan, a ga na ɲi sasa sere ga na ri ti mantambalaxu be sui. Nanti yaxare gore men ŋa no, i ke a renme ni, lemme ke da ni gorondi ke tenɲe. Ma ke a heti, in xawa, o na ta a lemme heti. Na sabu ɲa mani ya, jeni renmen ta dambinco hini katta koya, katti i habay. Digan baane. Wa ba. Yala o, habe ke, yaxare ke kiina ga na ti renme heti, ken fi do a legendini katta jena na ka anta legine. A toxo mani ya, toxo jeni renme. Wado, walla ken ga he, i na daga me langa ga na giri nanti waladul li'an, me langande lemme. I da me langa da batte, i da nan ta legini ti mani ya, an ta legini ti habe. Masala tana, sasa i jonŋe kunna ganu di, wa ko ga yambana dingiranu ɲugoni. Ken na, na ɲi tumbare heti. Nga tumbare nga ne kamane ngai. Wa hakada yaxari ɲaxinte ga heti ga ga. Yaxarun duro ɲan. Sere da ken ŋar jaxandi. Yala lemme ke wa lagine, sasa wa ma lemmen ta lagine. Harangumun ti lemme ŋa lagine, warni me hutunde ŋa na ino an. Tumbaren kama ɲugo, walla ken ga yaxaren kiina, walla ken ga sere tana ga na do ke ga me hutunu do lemmen batte. O na ti lemmen ta lagine, xa ma da ma yan jeni da batte. Kiinen ta maxa, tumbare to ga tin kama ɲugano, sere tana ma kita ga hutunu, i to wa lemmen legendini ta kama ŋa renme ɲa ni. Taban jena na ɲaana xa lemme ŋa legini te sasa. Anan gumun daga do key. Hillandi gumun ti ke dalile ngiri min naxa. Qur'ana ɲa ni wa ma hadisa ɲa ni ma hindun kara kile ɲa ni. Sikkandi ke woni. I da wutin golla ɲa yi. Kun ti dalile suntano ŋa lemme ŋa xawa legini jena nan. I ti warni ke faren ta al waladu lil firashi wa lil ahiri al hajar. Kudi ki tenguti i ti ken ya kine gane no ŋa walla ken ga he kama ɲugo gane no ŋa tumbara gare ɲa gane. Xa ken ya kine ntano ho won tano ŋa. Firasun tano ŋa tegen tano ŋa. Ma tega no ŋa, i ti tegen tano ŋa, tege gan tano ŋa manna gan ta kinne. Tege gume ŋa ɲuno ko kama ɲugo ŋa ɲuno tumbare ɲa gani. Walla kine ŋa ɲuno gelli ya gana gani. Tege gume ŋa no na ta al waladu lil firash, lemme ŋa tege gume ɲa dangani. Wa lil ahiri al hajar. Gide ŋa mani da jena nan dangani. Yani jikin koson do kiti duro ŋa dangana do perde. Walakin firasun tano sasa tegen tano ŋa. Tege gan tano ŋa ken pakati ta ya galle na kinne ya. Hillandi gumun ti dalile ga ɲuno nan ta wale gine ken ŋa ɲaana xa dalile gan tano xa. A wara gine wa. Idan jumlatan wa tafsilan ke a na karni nanti jena nan nan dambin johi katta, are men nan dambin johi katta. Lemme su ga kite jenen killen ɲa kamma haben tay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wado, digan baane ke ani ho jitante ŋo ku ga kebe jitandini. Lemme su a ga kite jenen killen kamma haben ta ken digan deppe. Ya salam. Ku hilli be hay kene ke jeni remme. A do lemme be ga da me langa xibarendi. An ga tu lemme be ga da me langa xibarendi o tina wala bil li'an, konta tina da jeni remme sariya di. Wado, warna ranyana halali lemme ɲani, habe ke da na kariya, kutte ŋa haben do Allah naxa, habe ɲime ma Allah langande ŋa jabindi du kamma. Ke ŋa do, a ke ɲini kane, diga men ta kendi. Walakin wonta tina da ŋani jeni remme watini mani, a langi remme, mana i ga da me langa do lemme kebe. Wona kondu kundwa. Hillandin ni kan nan xaxa jeni remme. Yala ku hilli wi haba kini wona ti habe wi wa hanawa. An na ngina ga a sabatina nan ti haba ɲana. A ga ɲi kebe ga ra me langana ba ta haba ga ni wa me langana wa. Jeri remme ke ga yala ga ɲa kama ɲa, a ga ɲa a kama ɲugo ɲagani. Walla ti na ga ni yala wa ki ɲege digame wa. Ku hilli haben te ho sahante ŋani kebe ntarno xendi. Har tanan ŋana du hutindi kendiya. A ti gara me langa do lemme be arno haben xendi. Habe way hana wa garo na xendi. Ke ma xire nanti habani. Mama ti ire ma hetiwa. Ke da na kare jumlatan wa tafsilan nanti ire me heti. Kam mo ga na ngaro na xendi kadi. Me langande ke faidan ni kannan ka ga na hanni kannan ka ga. Ya bangana tuwanu ɲugo, tuwanu ku digamen toxono, on daga dalile ŋa. Yali Hilal bun Umayya, faren ta warnan xendi wa. Mati Hilal warno lemme ke xendi wa. A ta warno wa. A ta warno Sharik bun Sahma, a ta warna xendi wa. Ama koni, idan, lemme be i ga ra me langana batte, an tarno habe ke di warni haben te sariyani. O ku tongondinten na ti ke a dalilun na ke a xaxa. Jeni remmen xaxa haben ta an tarno habe xa xendi. Wado. Malla wa kitay, lemmu la wa kita xa imme, saxambano la wa kita do ku benu ga saxen xa habanbanan tay de. Saxambano la wa kitay. Jeni remmen xona do sere be lemme be ga ra me langana batte. Wado, idan o ku sigi dingiran ni ke ay ke dingirai, hara ga ne tananga laga karaba unu ti hotanai. Idan ken palle o ku Soninkara, o wa hokon ni digamen noxondi, ken ni digam bure, nanti langere meɲani. Langere meɲani bayna qawsayni, o na konni ti mana nu hilla. Galiban o ku digamen mana ni kannan kaxe Soninkara, ken ɲa ko nanta kamani, sere langante ɲa soronga kebe langana. Maka heti. Ko sere mayanto ɲa soronga langana. Sere sere heti. Maka heti. Ke ga ganai ke konnen taxaw. An ke ni sere langante ɲa. Mana be suna langana anta golli sere dabar golli bur ɲangana ɲanan. Ma awa gabenta konni ti cayi. Nka nanta mana ni langere me ɲana nga ko amma dan pa ba da me langa dan batte. O Soninkara digamen po gabe ti ke gellinga mata mana beti ke. Wado, nka sare an koni di langere men ken ni bani ay. Manno habanga da me langa do lemme be batte ke ani langere men. Idan, ke digame an ga na fasari hillo ke suyi xeerin ta noxondo, on xawa ke bakko diga mundiya. A ga nga sere ŋalli, an ke langere me kan tar ni ka tinga wa. Ama wa maxa yaxu ŋa, a ga taxu na xa nto ho. Man ta to ho bure, an ke me ɲangun ta to ho bure, an xoxonun ta to ho bure. Sasa o na ɲa o ga xilli ke be me nanti be suna langana, sere langante nan xawa xa maxa wa. Fare sallallahu alaihi wasallam, i go ngadi da ballanga faren ti na sagandi di batte. Daba langante maxa tere di batte. A da fa antendi. E ken ni sere langante ɲa ken ŋa do ku maxa kan noxondi. I gonu ŋa ko ni hari ya kunna, ntan ken ni sere langante, ntan ken ni hadamare langante ni. An ga na ke ka gira ɲugon jondi kota su. An ta xa mi hillana de, an ga ɲana wajunde soronda ŋa ni. Warna ga golle be terna ŋa an ta xa mi hillana. An lemme ɲani o, wandiremme ani o, an ɲaxe ɲani o, ho honda binne maxa ke kalma ko ni sere dangani. Nanta kama ni langere meɲe. Warni mana nu ku hillu su xeerin tidi. An ga na ti mando haben da me langa, an da gare ko i ma me langa. Maka heti. Saniyan, hillandin ni kebe gella an ga na ti be so a langana, an ga ɲini sere go maxa me duware menta. Ani langere me ŋa kammo. Sere langante ɲana ŋa konda langa, gella an ke ŋa da langa. Idan wona kubugo o diga munda. Saga ken palle yala me langande ŋa an ga bo o maxa Soninkara wa nke ma seda abada. Nanti serendi ka gumenda me langa. Mbada ma seda imma mugu har kirse a ga to do me taxunu me langande biranga. Ko har kirse ma kita ga ti ya ba do mi ɲani ke jondi. Nke ma te, nke ma ken kirse kita wuce. Nke ma tanta ɲana Soninkara de. Nka ma buga seda, ma kirse ga kita hibe ga ti fulana di ya kenda me langa i jondi. A ga soron xa ni ka gumuntu mana wurondo kiye. Soron xa mballi i ya kulle munga wurondo kiye. Kendi yala ko aya no de ko hitta halla do ko hadisa no amma manina no me i kiten buru keya. Gella gani kiten ga buri kamma ko a ga di hita ya ga na mundi. Yaxarin xase ɲuga konni ndangani. A renmen di kina gajanna haqati su. Katunde ŋa di, joginde ŋa di, kayinde ŋa di, yabaxinde ŋa di, ho ho a di, watini lemme ke dangana ntaxi yaxunŋa. Xota be kinen ŋa ti yaxarin xase le ɲaxare na nanti sangana ɲanayi. Yaxarin xase ntaxuna ŋo, hata da ke xa kono dangani. Digame ke nke men da mira haqati ɲaxanjin bakka. A tin kalli ko ŋa moxo toxo da, da ke xa ko dangani xadi. A wunu. A ga na ho koni yaxaren dangani, an da ho kama dangani mene. Allahu akbar. N ga na simmi digame ke. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A hinnan tan konni. En kalli ba moxo toxo da, da kira kono da. A kunu ta. A kunu ta. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, seren di kagume la gajanna ga ra digamun konni xa. An moxon tu. An ga na seren katu ti guma ŋa, a tugo ŋa morono. An ga na katu ti jane ŋa, a tugo ŋa morono. An ga na katu tan kitte ŋa, a tugo ŋa morono. Nxa an ga na jogi sondome ŋa, an ta ŋa landa muga na jara. Seren ga digamu konni kagumen dangani, an da ga na ɲaxal noxon da ga na simma ya xanci ɲambaka. Mannanga, mannanga, i go wontinga. A ga simme ke be a ra nta konnanda, a ga taxe be da, a ga sankini me. An ga buto butu, digamu a digamun da, an moxon tu maxa kun kan kagumen da. Yaxaren xa ga buto butu, kumbani digame maxa kun koni an kina dangani. Digan xanne maɲa. Katunnen tugo ŋa moronon xa digan xannen ga warin digan xannen ta ta jogini, an ta yaxo jogini, an ta xodo jogini, a na sondome ɲa jogini. A tugon ta morono. Ken ɲa ni sere ga ti yaqen dangani, a tanke ni hare ɲa, haben ta ti hare ɲa na hare ncarna, tinke ani hare. A ti hare ɲa nta hare ncarna wa. A ti di ke ma tanke i na do Tegarne, a ti na do ke ɲemene, ko nda tara. Hare ɲa na hare ncarna, a tan na din ke yi, le man na din ke yi, nke hara kun nan koni. Nke ga ɲa hare ŋa ni ŋa ra ken pare sara men. Ntan ke ni na ɲe. Walla ntan ke ni lante ɲe, jege ɲa nan ke ŋa. Ku digamu, yugonu ŋi konni, nta to bure. An ga tu, muskila ni kan nan xa ga yi. An ken be ga na tanga digame ke konni, maxa an ken pay kene digame ke jitondina, ko na digame ke na ŋar ɲaŋondi buru. A ga digame ke ŋar ɲaŋ ken po koninte ke. Sere su ga mundina ke bonentu, ken nan kalli gonna kan ko na yaxaren da la moxon konanda, an ga bonentu ni ken ɲa. An ga bonentu ni ke. Lemina manu kuɲanin xa ho nga kiɲe tan naxate kammunga, tan karage kammunga. An xa maxenu kallunun kite ŋa wa. Ken ŋa tu kebe ga da, an da hi gabe dabar, wallahi alazim. Hi gabe dabar nan xa fa an ga no saga ni do halle kame a di. An ga da gollu benu dabari, kan kabe kame noxon da an ti dabar. An ɲi mere ɲaxarin bicinne ka an da i terne. A bicinne ka an pay mirna, kote go dan kunda wandi kay go di ken kaman na ɲana kammo. An ga na mugu nanti sere be di inko iya kan ɲin ko laɲitinde, yallin ka galle ke ana kan ɲigo kitta, yala kina garni ke me ɲay wa. An ga na hama ko nanga mullin tirndin goro wonta di kine, goro wonti naxa. Idan. Lemina mano sene kunya dan ka o ga tanna de ke kam nan kanu kalli kite ŋo. Magaye, an ke ŋa tu, Alla ɲaxare ŋa na ri, walla an ko na xare ŋa na ri moxon koni, kebe ga no an ŋa tu na noxon. Sere be ni a ra nta har digamu nan jondi kote ke ɲallini ni diga liŋen ko, ni haguntan digamen ko, an ke mpo yaxare ŋa maxa an na man ɲana. An na men jangu ɲaxille nanti xa seda xa yugo ke batte yaxaru ɲenu ka muɲa dangani. An ɲimme xa tu tongu nan mpo yaxare ke a maxa. An ga an kannen caxundi na dangani, na diga liŋen ko na dangani. A na ɲi yaxu ganta da an ke mpo yaxare na xa ra nta har tongu nan jondi. Walakin nanti le ɲaxari caxare ni dimina ɲa ke, dimina hede. Kallu bure ɲa kite ni dimina ŋa. Le ɲaxari caxare ti dimina hede. Kallu bure. Alla ga no tanga no kisay. A ga no gani kallu bure ŋono jukunu cance de. Kende tambo ɲende. Duna bure ke tambo ɲende, an ga na kebe ronda tugena de. An ga na kebe ɲi taxu wandi xallu ɲimmendi. An xa xallu ma Alla ga ni tanga de. Kenga a ga na tambu ɲa ga na tugene. I ga do yaxandi gabe alli ni katanga de. Idan ke kalma be ha kene ke nanti yaxaren da sanga na ɲaana ŋa, jena na ɲaana ŋa, a wa konni ti gabon ŋa. Yaxaren ga na daga an da ko ke bugo isa woni sangana, a dan do ga wara ke ma bataran diga bugo isa, an butten nan jowu. Yugo nan taru ko na ŋa ɲaana kundon. Xa ga ra diga be ko xa ra ke ɲa terinka. A da tuhuma i hora gunyadi. Nan ta jeni na sangana. Kati diga ne de. Yaxaru yugo na da an ga na har bugu ta te tenga manga na daga yaxare tana yaxi kumpe ti kadi. Ye maxa ɲa ke moxo da, kiɲan coro ŋa i na hay. Ma ke a he. A kiɲan coro ŋa i ga n xawa sare an kitini moxo be wa kitini kundunŋa. N xa n ke xoni yimme xoni, a me wadi n da xa kunŋa me soxini. Ma ke a he ti. N xa n ke Muhammadu Suguna, n ta tongondini tay, n ta muɲini, sere su ni yaxen tuhuma nan ta jeni, na ŋa ma ŋar jeni. Nanti barama n da man ke lungun dabari. Sanga na ɲani, jena na ɲani. Ikhwani, xoron kanu Alla de. Ke digame xote ɲan de. I gonu ŋa di yimme ya kumpe da, an ke n da ɲa xelli ŋa ga taxunte, a na katta ŋa tan ke lundo ga ɲa ke gadi de. A moxo ke ma xura da na, xa ga sanga na de, higa be a konna da biten kundo kundo. An yimme kun ko an ga daga na wandi kun ko xa kiɲa ŋa, an ga da wandi yaxu kutu. Kiye ti tancege jane nga saxu, sare a ga nta xo ku maxa. Ken ga an da koni ke da i da an xiri da tancege bugandi. An da koni ho tana da i da tancege bugandi. Kamero tandume timmanten peti ken. Yala tancege sikkandi nga bakandi wa. Sare an ga na ri ku digamu ko a baka kuya. Nke ma soninka yugun tuhuma mila ka soga. Nxa ŋa seda ke digame a konni soninka yaxarun na ti gaboyen ŋa. Sangana ɲanan ken ŋa. Ma kayi ti. Soninka yugu gabe ano ŋa, ma soninka yugun tuhuma de, nxa ŋa seda, a kun kay ŋa seda ma ga gana na kari. Gabe a di wa kona, i ke ni sangana, ke sangen ta di o. Jene, nanti yaxare ŋa jene, ni ken sangen ta di. An ga ra kota, an ɲa ken ɲa ganai, sere an nan killiya. Seedanun naxatina minna. A ha yaxare ɲimme xire wa. Ke ga he tance ga njane na bo. An ga na tanta ga na me langa ga na sankime. Nxa yaxare ŋa na ri sasa nan ta da ke kida da ke kida da ke kida ŋani. O mungunu do kutte ke su ko humanten ŋa. Kibe ga ni hiɲana ma ŋo hay mali ni bataran pi go. A ga na ri sasa a ta ti wa jeni. Jena na ɲaniya. A ri a ta ti de penni. A ri a ta ti ma ga de penni. A ra ta ga soro maɲa. I mani kan nan ka ga ta, a ga ta ga soro maɲa. An ga to ko kabila maɲa hibi an na ken ɲa ko no mali ne yere ay. A na ɲi ga hora me hamini kendi ya gunna to gi moxondi. Nxa jene kenu ko hinu dantanto a na no. Seedanu naxatinari. Hadu na buge yaxare ndi, yaxare ke nga kappa hurunŋa. Walla yaxare ɲimme na xire sasa na ka humana na ka hurunŋa. Ma ke a hiti. Walla ke nga he i gon xa ga na xire nanti da tuma tanna tance ga njane na bugadi. Walla ke nga he naxatandi mani na nonŋa i na me langa. Nxa a dan ke digam bure be a ga ra ko digam bure ɲaana ga ro ka ga bilanda. Digam bure ɲani sere su nta haram porondini. Walakin yala ku naxati wa do ken batte wa. Irin haddu nga do kebe batte, ken nan xora dinan ta haddu ga nta do kebe batte. Wado. Do ken ta bu dangana a hatajini digamu gona doni ya ken to an ken be gani haba tugunne garni kattanga walla an ken be gani gida ɲugo xore garni kattanga. Sere imme a na hilli ngondini hagatunu ya. I ga na ri katta ŋa an po yaxare ŋa na ken ko nan kan ligon kira an na yaxen mun. Ke bataran digame me an maxa toxo ku konni ku ni sariya nu ɲa. An ga tu o sanga ti sariya ke. Ke ni sariya ɲa yugo nanti yaxe ŋa jeni ni sariya ɲa ni kite ɲa na no. Faren paxati alayhi salatu wassalam sahaba nun da me langa. Yani sahaba yugundi yaxunda me langa ke di. An ke lanta ken konni nan to nan toxono, maxa ku ɲaxunna lingi ku ɲaxunŋa. Maxa yaxunna ndarganta ku ɲaxunŋa. Ken sare an kite ɲa sere sun taxa wanne worono ke di. An ga tajen tasa ke bugandi ga mun. Sare an to moxo ga sigindin tasa o. Ken ga he, an ga na ar katto ka ga ni sare ga ɲinonŋo na kitan dan ka sare an tano tasa. Nxa an ɲaxen pinanda maxa an na tonŋun kada from today, an maxa ke koni. À partir d'aujourd'hui koni. Lenki ga dangi ke digame an maxa katay. An nan tonŋun kona dangani. A na mara darontaxu kamma, a ga nta mara darontaxu kamma, a ga hibe ɲaana, a yimme a na ken to, kunta ken konna dangani. Makay. Walakin o ga na ɲa soron ŋi yaxun tuhumana wurondo ke, sariyan kiiten nta dabarni xa. Walla ken ŋa yigu yigu ano, i na bara lemme go i remundi ti kere me heti ken ŋa. A ga na kasu dangani na kasurni, i ga ti remme he, i remme a hede. A halle me he mani, an dalile. Dalile liti kebe ga koyini nan ta lemme heti. Yaxaren xire wa nan ta lemme heti. Sasa me langanda ɲaɲana yaxaren di remmen na daga nuxutana. A na bugante lemmaxundi ma ke heti. A nxa lemmu nda na hono suganda, an na ti kun na lemmu ŋa, hono an na ti kun beta lemmu. Yala kera ɲaana, i gonu na lemmu, i gonu beta lemmu ŋa. O kunta hoyini ma fate ŋa na ɲa biram dani ke to, o na ri sigi, an taru na xendi war na remme heti. Monte ta konni. An taru na remme, a xendi war na remme heti. Yala i ga ɲiganda me langa o ma ke me warno wa. Nto wa ma ke rondini. Ha? Monta ma ke rondini ya. Ke bugu do maniya. Mangara golle be dabari. Ke be ga ma junubu dabari, ke bugu xendi, ke be ga na junubu dabari, o da ke londi xendi. Nta tum misal ke bangantenni. I go ŋa ti ni remundi sasa fulane ti ke remme. A ke ko na tarum paka. Ken ɲugo ga na kara kota mbo na ri nan ta ti remme an taru na xendi. Nxa ma ke be ga da sara ke ŋaru na xendi. Ma ke a heti. Ha? O ganda denge sariyan kiite ɲe sasaw. Yala o. Manga xire nan ta remme, manga gidudu ŋallen ta kamma. Seda non na ati ga na kite gidudu ŋallen ta kamma. Yella ga na ɲi kencu ga ma kite, yugon kama sigo ga tan jege baka de, inta me langana wa. I ganda me langa ma ke warno wa. Ma ke ma rono, lemme ke ma rono. Nxa kebe ga ma junubu dabar lemme ko da ken kuma ke ŋa. Kebe ga di junubu ɲimme dabar o da ken mani. Ha? O da ken londi ke nda ga na tongu gani. Walla ken ŋa na tin lemme ke nxa warno ke ndi nxa. Hure kebe ga fata sa ken pe ga da junubun tutu. Na sere bugandi baki dambe ndi ke nda ŋa ɲina dambe ɲugani ken ŋa. Ala kulli hal, a ga kunta hamini, xa kota so kuna yaxun digame ɲa di nke watu kebe ga no. Ku kitu inta gabarni, xa i ga na ri kotan be yani, Alla nta ɲa i garna xay. Xa i ga na ri kotan be yani, an ga tunu nanti xaranŋen na hanten. Warni haxa tini an gabarno xe taxande ɲa de. An ga ɲini yaxaru illa go maxa walla yaxaru sikki maxa. An ga ɲini yaxarun pilla kara i do bani ngemunteti. Sasa fate ŋa na ta na dan kere me ken tarno xendi de. I gon dire me hege labiranta. A ga na kasu da ko na sera nan dire men. A ga ra sino hilli ɲaana ke ɲorindenŋa. Kono na sera yaxaren na kuna aren kulle ɲaana ma ko sere da bada nan dire me de. Kay tunum pay ken sare kay tunum pay. Ku ga na siga a dire me de seda no ɲani kon xa ga maxa. Sino hilli haxa tuna a ga ra ɲaana yorindenŋa. A ga ra ntaxe ke taxande warne man cabati a hana. Nanti ke na remme walla remme ti ken paxa taxana ken taxandi. Ken ŋa hale ŋa na ri haxa timbe a na ŋa tunu nanti ke ni digan xore ay. A ken na ko digan kuy na te mina kamma xa gollen kiɲa kunŋa. Sino hilla ga do ya ga munde ŋa me. Haxa tuna anti ni yaxunu meno harani kuti ta sababu. Idan, ikhwani, ku hinu be ma kene ko maxa raga sanga tampinu ya. I go maxa talle men pe talle men ŋa delle ganta maxa nan talle meti. Maxa ta ɲa kenjeni delle ganta maxa nan ta majeni, nan ta jeni. An ga na lakken paga ke digan a sangana, so, sangi jahay jene ke ma kenyeti. Inta konni sere su ko na garen danga ɲagalini tay. Inta konni sere su re ɲagaranga wasono de nanti kine ke ta jeni ni ade. Manga wasono tayya. Nxa an ken koni na koni wandire men dangani. Keni ke yaxare nimisi ke yaxundi ta ken sangana ɲesa. Hay ga ɲeme ade ho wonta ga halle. A ga di fitte ke yonko moxon be sita moxon be a ɲemen te ɲa hay. Yanka Allah nda yan po maxa. Kebe hay kene ke hankama moto na ke kite bugunonga. Janen ta do batte nan to na ke kite buguno o yimme bana na ke buguno. Hankamanun ta ser sukka bana nan ta amma me kunan, me langa dille ma kunda bari. Ni wa dabar niya. War ni gajangen ta di, kasunnen ta di, kankuten ta di, hohon ta di. Sare ɲan ta gana dabar, inta ser sukka bana. Ko o yimme ga baro galle nga birambe kenya na a ga ɲa kenya moxo di. O ku yimme an baro sare anga, ken paxata a ɲa kenya moxo di. Amma dingiranu benu ga na golli ti ke ya, an ga ŋalli, higa bada, an ga tu, diganga ba do kuy konni ya, ku ŋa gurjene ta sababu ŋa, ken ne o ga ma sariya ke tanga. O ga na sariya ke tanga, an ke ŋa ta, an ga n xawa digan be konni, warni ya gumba ke bane, an ga tu hitana na da batte. Diganga be adi, an ga ndu tangana. Idan ku beru ga ɲa o na yaxarun jamandini, o na yaxarun parti ɲa to na kunduwa. Yo gabe adi a tannaxate kamundi, tangare kamundi, kunda kalla kunjo ŋo do kunga me hamin. Amma ku benu ga kungure ranga, o do kuɲanta me hamin, o ga haxati be. A do soro gono gano ŋa kun xa xosenni tonŋu bane, an ga ɲini ku xa su ɲimmeni. Kun xa xosenni tonŋu ke bane a ga n kate. A ilahi yaxaru ɲa murtindini. E ken kutendi ina ya ke ŋari, a wa ken a jeni ni ina toxono, ina do yugun toxono ŋa, i kun ɲimme ra ke dabarini, konda ken ko nan dangana. An ga na ken xa ŋara, a do yugun ŋar do me ken xa kiten ŋa no, ma ken xa kiten ta no. A? Sirin dire me ŋutu na kina ŋa, dunte ŋa, ŋutu na kina ŋa, an ga daga na ken ŋa, an da masalle mun ŋa ne masala na sangana na kundo, kun xa na daga e kine ke me ta sangana. A ga ya ke ke, ɲi go ɲi me a se do. Kun kan na maxa wati a kine ta. Ku ba tarandi ga mu hay ken. An ke ɲi go gane ke, an ke ŋara gana taxu na ke ya ke mono di halle. Ta maxa wati kiɲa, amma wati ga awre mane ta jeni ɲa. Ha? Idan, jeni xa ga na mange te ken ŋa no ŋa, a to gara wanganden xa no ŋa. Idan hadise ke o ma duguta kitu ŋa, Alla ga na kumbana ko, inshallah. O na kitun timmanda, Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, Alla ga no sutura, Alla ga no jida, Alla ga no lagarun ciro, Alla ga na hinne sakkano ŋa ku benu ga fati tawhidin kamma. Ahli sunna wal jamaa, ku benu ga aqidatu salafiya hun kamma, Alla ga no di sambenda, Alla ga no di da, Alla ga na i bandera ŋutu kammun ŋa Soninkara do Soninkara tanan cusu ka humantende. Alla ga na yonki saha ɲo dangani, Alla ga na jide ɲo dangani. Karlanu pilli musaka, Alla ga na ni ondo dangani. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani. Alla ga na karlanu ku yilli musaka ni ondo dangani. Tagande ke be hakene ka Alla ga na timma kitti moxo sere ɲo dangani. Ku benu go demana, Alla ga ni dema, Alla ga ni sembende. Alla ga na xeeri ɲo di dangani. Alla ga ni na burun tanga ya Rabbi. Ku benu ga fati do ŋani sire ŋa do xarla ke bate, Alla ga ni ta xura ɲa arjanna. Ni warja ga hayinde ŋa kata Allah subhanahu wa ta'ala yeso ŋa. No di warja ga ta xura dingira na ɲo dangani jannatul firdausiya. Alla ga na o di kisi ku benu ga birena, Alla i ga xarlande mana ti demanden pason cusu ko mantenga. Alla ga na yonki saha ɲo di dangani, na jide ɲo di dangani, no di kisi fitina ya, no di kisi balaw ya, no di kisi hakran bonne, no di kisi jangiro bure ya, no di kisi naburin bonne ya, no di kisi duna masigonun ŋa, no di kisi hera burgumun peran ŋa, dabargumun dabarun ŋa, sorburun pera buren ŋa, Alla ga no di kisi ken cusu ko mantenga, Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, Alla ga na xarlanu xarla ke wurugi, Rabbul Alamin an ga na wutu kammun ŋa, o amur nan maxan kama semben to o dangani na ke xarla sembendi na wurugi na wutu kammun ŋa, an ke ɲanda ɲan kama, o amundi nan maxa, ya Rabbal Alamin, an ga na xarla ke wurugi harsa, an ga na wurugi nan kota ga moxo be da, an ga no sabatindi tonŋun kam moxo be xarna, an ga na gollen no ndo dangani, amma ga ɲo dangani digamen bane, a ga ɲo kamma hude, an na gollen no ndo dangani, na sutura ɲo dangani, na yonki saha ɲo dangani, na wugille kinoy baten kamma. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.